arddangosfa go iawn gyntaf fi ydi, ac am y tro cyntaf yn Gymru. Dwi wedi bod yn peintio ers 2 flynedd a hanner. A mae'r gwaith sgyn fi arddangos yn fan hyn ydy'r gwaith dwi wedi bod yn gwneud ar y mwyaf am y 10 mis dwytha yma. Ar fi actually cychwyn peintio pan o'n i yn Uned Hergest yn Bangor, sef Uned Iechyd Meddwl. O'n i yna am 3 mis, a tra ni yna, oedd am andros o lot i wneud trwy'r dydd. A mi ddoth un o'r occupational therapist rownd efo pad o bapur i fi, reid papur ar y nes, ar yng ngwely fi, sori, a beiro, a gyda rhywbeth, knock yourself out, mae'n dweud o fi. So dyna be nes i ar fi, just cychwyn off yn just wneud fel hirgrwn, a wedyn mi nes i hirgrwn arall ar ei llai ac yn ôl yn diwedd. Mae hyn yn edrych fel cerrig ar y traeth. So dyna be nes i yn y diwedd ar y fi wneud nhw edrych fel cerrig ar y traeth. Hwna'n y peth cyntaf ar fi wneud, ers blynyddoedd maith. A o fanna rili ar fi gychwyn wneud mwy a mwy yn yr ysbyty. O'n i'n gorfod wneud pethau o'n nghodd, gyda'i'n ffordd o weld be o'n i'n trio wneud, ond o'n i'n wneud nhw o'n nghodd cyn gystal o fedr o'n i'n rili bad o'n anferth. Oedd cael yr cyfle i wneud, just i ymbeintio ac i wneud lluniau o'n andros o help iddi fi. Tra ni yn ysbyty ac hefyd ar ôl dod allan o'r ysbyty. Oedd o'n wneud fi deimlo'n well amdano fi'n hun achos o'n i'n cyflawni rhywbeth mewn ffordd. O'n i'n wneud rhywbeth lle o'n i'n ddim jyst yn ista o gwmpas trwy'r dydd yn teimlo sori dros fi'n hun. O'n i'n actually wneud rhywbeth, ac mae hynna'n bwysig iawn iddo fi. Wel, gyda'i hanes efo iechyd meddyliol, dwi'n mynd reit bell yn ôl, really, ond ges i'n diagnosis cadarn tan 2008, ond o'n i'n cael trafferthion mawr cyn hynny, ac oedd yn waith i wneud o waith, dweud y gwir, really, achos o'n i'n trafeilio lot efo'n waith. O'n i'n gweithio fel consultant, o'n i'n gweithio rownd y byd ar gwahanol fathau o lwybra, trails, lwybra beics, lwybra cerdded, lwybra ceffyla, fath yna beth. Ond o'n i'n gwneud lot ar y drafeilio rownd y byd. Ac oedd y gwaith yna, oedd o ddim yn dda i'n iechyd meddwl i, really. So, oedd yn amlwg dwi wedi gorfod reid stop i hynna pan mes i'r ysbyty. A mae'r wneud y lluniau yma wedi gwneud mwy o bwrpas fi hefyd rwan. Ers o'n i'n fachgan dwi wedi bod yn mynd i'r mynyddodd yn ymwynwion ar Rhinogydd a llefydd felly yn cerdded ac yn dringo ac yn rhedag ar un amser hefyd. Ac o'n i'n teimlo fel bod yr mynyddodd yn rhan ohona fi rili, bod nhw'n rhan pwysig iawn o'n mywyd i, ond yn raddol bach oedd fel yr connection rhwng fi a'r mynyddoedd wedi mynd yn mwy a mwy bregus rili. A mae'r wneud y lluniau yma wedi trwsio hwnna mewn ffordd. Os ni'n cael o'n farddoniaeth, mae'n jyst rhyw sgwennu ydi o. Dwi jyst yn sgwennu beth sy'n dod allan o fan hyn, rili. A mae hwnna'n neud fi deimlo lot gwell. Weithiau os dwi ddim yn dda, dwi'n methu peintio. Dwi'n methu canolbwyntio ar y peintio, dwi'n ffeindio fo'n anodd. So beth dwi'n neud weithiau ydi jyst sgrifennu beth i lawr. A fel smonach ydy gychwyn fel arfer, ond wedyn dwi'n gallu sortio allan a mae'n rhywbeth yn allan ohono fo ar ôl dipyn o waith. Ond ie, mae'r sgwennu, o'n i byth yn meddwl sy'n ni'n ffeindio ni'n wneud ffaswm beth ddweud gwir. Fyswn i'n methu wneud y lluniau heb mynd i'r mynyddodd, achos dwi'n meddwl bod y ddau yn glwm efo'i gilydd. Sa'n unlla fel croesor, a mae gen ti bobl sy'n ti wedi bod ar y mynyddodd dod i fewn yn banad, a maen nhw hefyd, maen nhw'n cario'r teimladau maen nhw wedi gael yn y mynyddodd. Mae cael yr arddangosfa anferth iddo fi, yn enwedig cael o'n lleol, achos mae bobl sy'n mynd i ddod yma yn edrych ar y lluniau yma, maen nhw'n mynd i nabod y llefydd. A dwi'n gobeithio bod fi'n mynd i fedru rhaid rhyw fath o flas y llefydd dwi wedi peintio i'r bobl sy'n dod yma i sbio dan nhw.
gobeithio fedra i gyffwrdd rhywbeth yn nhw tra maen nhw'n edrych ar y lluniau.